Hiche lai chun, hiche lai jong hi, abona hi, asen kipha jing hi chu. Imu kha diu hin na. Ponsen pepo kipha jing. Hiche lai chu Pathen jal thuphon jong lai ahung um pan ta chu. Hung um pan ta nai le, hiche lai mun ipi sei ta vam iti ahile. Kol lai ho ho toh in tekah tau chu. Pathen phat dan hi, i olmo lou ding pa hi sopite ho. Pathen jong ahung machal ahile, lhepna jong hi sei sei louva, aman jong ahin kibol chet chet jing hi chu. Na. Satan pa jong hi pachat um dan hi, aman abol ding dol kihet chu. Koi gati um jong hilou kati na. Amopohna kihet dan dan chu. Hiche lai ponsen ahin kipha ahile, gal a kona ve ho dinga chu, lai ho ho toh kilouvin. Hiche khu thilha kihouna mong mong ahi, apon apon jong veuvin, ahin ti tau chu. Ahin ti uva ahile, ivet le kilom hiu ho. Itao tao a kigel doh lou hi chu. Khatvei kei jong lima kavet le, min ha sei phat na chu kati na. Lai ho ho nei bou ve, kopru ho ho nei bou ve ahin ti le, napon phau jong sen pepo jong tiu le kavet le ba sen ne nun nge ta ba. Kei jong kan tahsan dih dih chu. Hi ngap dih ba hai kati koma min na. Hitia min ha sei val phat na chun, Pathen in mi ahin bol aban cha cha kati na. Thil khat van nati le, Satan in tu ti le, Pathen a thil lang kal jing ahi chu. Hiti phat na chun, ipi ham iti le hiche phat na chun, ga kiminpha le, Oipi Nenem, na, aloipa Mani in chulai hi, ipi ham, Tars na, ahin pha hon tan. Pathen thangvah in um hen na. Kati nom chu, ipi ham sopite ho. Ikhat na hilouva kati thil chu koima na kati um jong hilou pi chu. Lai ho ho nahi ve ati phat na mi hoilou ja pon kipha ja kati. Hichong chu evangelist te pon hoi pen pen lang hi nalai kit na chu. I doma um hi kit nalai kati na. Hichong na Pakai jabolna chu la todoh tina hi chu. Khai beh chu hin choi leu kilom tah ja kati na. Napon phau chu hoi pon akang hi le phan ti, ti leu hin to leu kilom tah hi chu. Atu ti dem a pan leu kati. Adem phat uva chu koiman hepha louva chu. Oipu Hehem, Pathen in alungthim a na ahin toh a kati. Ai, chulai kin sem inge ahin ti ahile. Abana chu tol kivaito nau pau chu ban ban in. Nuten, ato len jem hon, ken ni to in kating. Ato neo jem hon, ken khat to in kating, in ti uva kati na, aban ban a in bol uva ahile kati. Ahung nop mong mong tan. Ahung nop val kit phat na chun, ipi in sei kit tavam ti ahile. Vo Chinkho lam vah ho, in ti kit tau chu. Mingol ngen. Chinkho lam. Aneuvin jong Chinkho lam. Tehsen jong Chinkho lam. Kei jong kan sei kit in, amin ahi jeh a kan sei hin, ngaima thei jong ahipoi na. Avang phat dan kati. Kati nom chu Pathen jal ahi ta chu hung khantou uva ahile, Pathen thu jong hung kikhel tan. Chun ipi in sei tam iti ahile. Abul a chun gal ahi jeh in, gal chungchang thu a chun, kon pan la le pha ding ham, ti hung lut ta chu sopite ho. Pathen i ngai tao diu ahin, i taona point u kan sei ding ahi. Hichea chun ipi thil soh ham iti ahile. Gal hung kipat phat ni hin, Pathen in, gal um ding ahi jeh chun, gal a chu koi pang ding ham iti ahile, pastor ho, evangelist ho chu, alung chomcha cha kihi jongle, gal kap thei kilou chu. Mi mo bilbel jongle, pengthah hi jongle, evangelist pu ahi ta jeh chu, Bible kipu ngai tina ahi chu. Na. Evangelist pastor ahilou vai le koi apengthah lou kiti le kati na. Achonna dol a Pakai ngansena jal a chu alampi chom hi chu. Hia chu gal kiti chu Bible a kap thei lou chu. Min AK, LMG kipu na in, Bible in teng teng kiti le koi thi dem. Na kap di, Bible mi na kap di kha vam sopite ho. Apa Bible a, oi, apa dip lai ta kap, lai kile lu jing, atel jing iti um lou chu. Ahivang eiho Bible hi a, hat pen tah hin na, aban le in pha diu hin, kasei nom i taona diuva chun Pathen in taona ding chungchang thu ahin sei lai tah chun, taona kiti chu alamkai ding teng le, nam pumpi loikhom ding le, gal chungchang a, gal ma ding ding a chun, Pathen in pastor ho jong akou tapon, evangelist ho jong eikou tapouvin, koima akou tapon, koi kou masat pen ham sopite ho. Ha. Pathen thangvah um hen na. Nam lamkai ho Pathen in akou masat pen tah chu. Agil dan in sopite ho. Itaonau phat sot tah hung che phat in, gal laiya chu itao uva ahile Pakai, ka nam lamkai ho, iti uva jongle, imitlhi va pai jeng u chu na. Amahon, phatah sel a nam ngailutna mong mong a, gam leiset ngailutna, amasat uva vaipo louva, vaihop louva ahile, ka nam bei ding ahitai, iti uva ahile chu, nam lamkai te dinga itao uva ahile chu, imitlhi long pai jeng ahi chu. Tulanga itao uva ahile, isei tau chu la kati na. Koi sei, koi jong kaha hol pon, news a in vat ni chu. Kolang Kangpokpi le Lamka kijot ban tona kati na. Masang laiya Bonlhu lana kiche ho, umdan pa chu kati thu pau hi hoitah in gel leu hen na. Laimun a um ho ahin, laifa pang ho hijongle, sopite ho, hoitah in gel leu hitin. Tua hi gal jong kichai ding ahi lai je, sopite lungmong pou tin na le. Pakai in gal eisat peh uva, gal eitutu peh uva, nomtah in hinkho iman u hin, Pathen thangvah in um hen na. GMFDI hon gal kichai tai nati uvin, ati kit uva. Akichai jong helou vo, akipat jong helou vo. Iti kipatna, iti kichai ding ham tong helou piu chu. Akichihsah lheh vang uva kiti le. In seisei kit uvin tin. Akichihsah vang uva iti kipatna ham gal chu. Ipi dinga gal um ham, na. Ahile, gal chu iti teng le kichai ding ham ti khatcha helou chu. Pathen lungsetna jal a eihon ibonchauva het u chu, Pathen thangvah in um hen na. Laidunga tou nute hon jong abona gal kichai ding jong het u ta chu. Iti kichai ding ham. Naseipeh tave tavang. Nahet nom uva le hung uvin lang lai hin na. Keihon aboncha kahet u hi, gal kichai ding dan jong kahet u hi. Nei ngol mu vang uva hi kati na. Hinu nem tin jong hetave ta gal kichai ding dan hi. Langa nute te so jong gal kichai ding dan jong Pathen in hoitah a sei chu la na. Hoitah kija hita chu. Hijeh chun lungmong tah a kium a kati na. Lungmong tah a kium a hita chu. Chun Pathen nam lamkai te ahin kouvin. Pathen lungsetna jal in nam lamkai te, mi chun Pathen aw ja hen lang, Pathen thu ja jongle apenthah lou uva ahile, sopite ho kan lou ahi. Nam lamkai te jong chun Pathen aw jao hen lang, ei, kei alen kaina chu, kei lamkai pa kaina chu, tiu hen lang hile, kikhel chom lou ding ahi chu. Ikichai mai thei u ja kati na. Pathen aw ja phat uva, Pathen kouna aw ja phat uvin. Avon jouse lunggel a le dau le jouse u sulha uvin. Pakai masanga surrender kibol tauvin. Pathen thangvah in um hen na. Hijeh chun Pathen in inam lamkai te ahin mangcha pan in. Nam lamkai te nam a dingin tao uvin. Ti amasa penpen ahin sei tan. Hichea chun Pathen in amasa penpen a itaona ding uva asei chu, taona tampi malang hijongle, sopite ho. Asei o cheng pen tah chu tamtah asei poi. Taona point ni a dingin taona nei ding u ahin, amasa penpen a chu, nam lamkai ho, nam lamkai ho dinga Pathen in ngaitao diu ahi. Hichun, tua jong ivet na hile, sopite ho. Lamkai kiti hi mo sei seh seh thei ahipoi na. Khosung khat a jong youth club hijongle lamkai khat kiti chu mo dem thei hilou chu. Nute chairperson lamkai hijongle mi dang dang sanga chu kholang peh amu tina ahi chu. Hijeh chun lamkai kiti chun sumkon gin kicheh lou uva ahile koi iti vaikon ding ham Korin min kichen tah in asei jin na. Lamkai kiti chun phatah sel a kicheh tah a, vai kholang asap teng ahileng, hiche galkotna sumkon ahi. Hiche hi kilena, gal lel hitah jeh uvin kile taute tina jong, lamkai pa chun gal lamkai pa sumkon amu ji ahi. Hiche sumkon kimu dungjuia chu galkap ho, galkon hon, hiche khu manona ding sumkon ahin, hitua ging khu, nungchonna ding ahitai, tina sumkon ahi, ti pa chu ahi jeh chun, hiche amun ho chu Pathen he le, hiche thil hethem ahilou va ahile, kithilham thei, kithimang thei ahi jeh chu, lamkai te a dinga itao ngai ahi, ti chu ahin. Tuin jong ivet na hile sopite ho, inam sunga jong lamkai tamtah ivet na hile, ama chu kholanga apangin, ajat mi that le man apang e ti jong ijah ji diu ahin na. Atah lou akhe poi. Ama lamkai hi chu. Ken jong kaja jin. Hiche lamkai pa chun hitia abol a, ama chu hiti ji ahi, ti ho jong chu aum jin ahi. Hiche ho tobang umlouna ding le, inam pumpi Pathen eikouna dungjuiya, Pathen phattheiboh channa thei dingin, inam lamkaite ho va dinga Pathen henga ina tao diu ahi. Tengle ani channa in, taona ani channa dinga chun, Pathen in abanin, koi akou ham itile, haosa ho ahin kou tan. Pathen thangvah in um hen na. Haosa ho, asei khoh pen chu haosa ho ahin. Masanga chu haosa ho dinga itao jongle, ipi ham, pohnatna jat chom chom akinei jin. Tulanga hi, itao uva hijongle, thidoh gam u hen, kiti nom hita chu. Thi loi loi u hen. Nati ji lou ham na, kei jong kati nom deh deh hita chu. Ajeh chu ipi ham itile, haosa tamtah chu lai muna hung uva, gamsunga thenglou, gamsung chu theng uvin, atile Pakai, adih atiu chu. Ati uva ahile, chomkhat hilou laija tua ahi katina, agam a leiya, kani lei iti uva ahile kati. Sei jong iha sei tauvin, sei sei jong jachat aumin, isei lou le la, hethei pouvin. Hiche hi ivet na hile, agam a leija. Abol lou khu khu haosa chapa gap ding ahi kiti kibahsah jeng katina. Haosa, kani le kham kham, thadoh ding ahi kiti bang jeng a chu tua hi. Masanga lakh 1 kilah hon, lakh 2 kilah uva katina. Masanga KG kilah hon, a KG kilah kit uva kati. Hitia hi gam um ahitan, hiche vet na hile sopite ho. Hiche ho jeh a hi, Pathen phattheiboh kichang thei talou hi katina. Achaina pen thuphonna chu, keiman chomkhat katuh tangpeh nahiuve, kapeh ding pa chu atia kati. Ahile hung kit phat na chu eipe tauvinte, iti uva kinep uva ahile kati. Eipe kit lou, ipi jeh ham itile, kapeh ding jeh uva chun, nahon khat, nachoi, nalhao uva ngai je. Chuchu ipi ham itile, gamsung atheng poi, sutheng uvin ati kit chu kati. Pohnat umtah ahin, chun, Pathen akou chu la haosa ahin, chun, haosa beh a kikhosa theilou ahin, haosa umlouva hitheilou, nam mi Pathen eipeh u, haosa kiti hi mo thu hi naisai lou ahin. British government a kipatna midang tamtah nei jou lou katina. Eiho Kuki Zo chaten haosa inei pau hi. Haosa kiti chu kon dildel henlang. Akhon keng neocha cha haosa pu hi chu. Chua chu Pathen in atunna bang tah a um teng ahile, Pathen in phattheina gamsung phatthei eichan ding u ahi ti pa hi chun, tuni hin ibonchauvin Pathen henga taona nei utin, amasapen tah in, inam lamkai ho ding le, kitah tah le Pathen angansena banga vaihom uva. Ahitheina dingin taona nei utin, chule ani chan a chun haosa upa vaipo hon Pathen angansena bang tah a vai apoh theina diuvin, haosa dingin Pathen henga ibonchan eima ahitheina chan Pathen henga taona nei ute. Ibonchan Pathen henga taona nei ute, tao ute. Pathen in eipeh u, inam lamkaite ho. Pathen in lungthim sina apeh uva, vaihom, vaipo themna apeh uva. Pathen angansena bang tah uva vai apoh uva, Pakai lunglhaina hitheina diuvin Pathen in. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Midang tamtah vannoiya, Pa, nangman chi le nam jat chom chom nangman nasemin, ka Pathen, Hiche ho jouse lah hin, Pa. Pa, kihou Kuki Zo chate jong kisun Pa. Nam kivaihomna, nam kivaipona kanei tauvin. Chuho jouse nangman neipeh o. Nam lhasam le milhom kahi jeh uvin, mi noise le mite nuisat in ko kamang uvin. Pa. Pathen. Hijongle thepna chin neilou hing kating. Nam lhasam te hijongle veng. Pa. Kivaihomna pha kanei louva, kivaipo kanei louva. Iti kamachal thei diu ham ti nangma cha kahinau dungjuijin Pa, hichun. Nangma thilpeh talent gu chom chom le jat chom chom ahi ti kilhonin. Nangma kivaihomna neipeh uvin. Abang khat chu gospel kipan thupha seiphong le nangman nasol in. Abang khat chu nei le gouva pang dinga nangman nangansei. Abang khat chu chih le themna a kona nam sunga natong nangman nangansei. Abang khat Pa. Leiset themna chihna sangtah tah neilou hijongle, tichun. Jal le nam ngailutna jal le. Mi noise kachan nauva kona pohnatna mong mong le ngailutna mong mong a. Tachu. Aji acha ngaidalha a. Anu apa ngaidalha a. Alupna, atouna mun nomtah tah dalha a. A in nomtah tah dalha a. Nam ngailutna jal a. Hitia chu ka Pathen kalsunga mi tampi um lah lamkai. Ka nam lamkai te vang dingin nachate, nakoma katauve Pa, lungset tah in tuni hin. Ka nam sung uva. Nangman neipui uva, nami lungsetna le ngailutna le hepina. Nam kilhaitet kahinau, ima jouse kilhai kahinau geldoh a. Epa. Kicholnga phat kalhung naipouvin. Ka galjona tahtah chaina kapha naipouvin. Jesu lungset in tuni hin. Epa. Nangman nakou, nangman neitunpeh u. Nangman neilhenpeh u, ka nam lamkai te jouse u Pakai. Vading kataovin ahi. MLA minister neipeh ho, hita henlang. Nam lamkai hita henlang. Ipi CSO lamkai hihenlang. Inpi lama hihenlang. Alam lama ka nam sung uva lamkai te jouse. Ka Pathen. Ama malam sese khankho ding gel louvin. Aji acha, a insung, anu apa, ka gam leiset u nam pumpi a dinga gel a. Pakai, lam thah jot thah kithei dingin. Lungset tah in tuni hin nachate, nakoma kataopeh uvin ahi. Chule nangman neipeh u haosa upa, gam leiset ngahtup dinga nangman neipeh u haosa jong. Nalungsetna kidang tah jal a nam a ngansena bang tah vaipoh, vaihom anei jing theina diuvin, na Lhagao Theng in tuni hin ka haosa jong, nangma in umpi jing inlang, gam leiset ngailutna, thing le so ngailutna, nangma mopohna napeh ho hin abang tah a venkol theina diuvin umpi jing jengin tia hiche jouse a dinga chu. Hatchungnung pen ka Pakai Nazareth, Jesu Christa mina nakoma kahung taovin ahi. Amen. Abana taona ina sei kit diu ahin. Taona inei kitna diuvin la khat ana sakhom utin, Lhatdamna kot akihong e ti la, la lamkai hon hol intin, ibonchan dingin sautin. Isah jou tengle taona isei kit diu ahin, chumasanga chun Pathen thu tao ding hi jiuvin. Lhatdamna kona kihong e, Calvary lhanga ti la isah diu chu jou teng le, Pathen henga taona point kan sei ding, Pathen henga itao kit diu ahin. Lamkai ho dingin tin, ibonchan Pakai a nang dingin kipah thanom tah in lhatdamna kona kihong e, Calvary lhanga. Calvary lhang lhung jou lou lai, cha le naote ho, tampi um nalai ho. Geldoh pumin, lhatdamna kona kihong e, ti la bonchan saute. Lungdon lengvai mun. utin. Alal behseh jong le ito thei u hin na, taona khat nei kit utin. Kei le sao chu, kahin jon e, O ka Pakai, na mun sem chu, ti la isa uvin. Tuni nute ho, pate ho, ahi, kingaito utin. Nang pengthah sa ni ahile, kahin jon e, O ka Pakai, na mun sem chu, ti pa chu, ichan ahi. Pakai leiset pi na mun i lhun teitei ding, Jesu hoilai ham, tia le. Van Jerusalem, gilkel gangsa louna mun na. Amen. Kiseise, kimithem louna mun. Kelngoi no tonsot a vah jing na ding mun chu ijot u ahi. Iti na manop ding hitam. Na lungmil in ngaito, nu le pate ho. Chulai mun a nangma nache a, tunin ven. Nachate, nanunga hung ahinam. Ven, nu le pate ho. Nachanu deitah, nachapa deitah, nanunga Jerusalem jona sung ahinam, pengthah ahinam, tunin ven. Mising in gelin, nu le pate ho na. He no, meidil kache ngam poi. He pa, kache ngam poi. Ti phat hung lhung ding ahi. Tunin. Ichate boncha pengthah hitam. Pengthah lou um teitei ding ahi, ti kahe in. Acholngahna mun a lut theina dinga thutep sam tah jeng vangin na. Nalah uva thona um le kilom e, ati chu, nu le pate ho. Nacha ngaitah pengthah lou a meidil che ding chu ven. Hiche potna najal a chu tunia jong evangelist teni le tohkhompi te ho in nisea hapta khat le khat vei vei counseling abol u hi taopi utin. Anoi langa um cha le naote ho, pengthah ngaicha nu le pa pengthah lou ho taopi ute. Pathen thu ivet na hile Luke bung 20 le bung 3na. Pakai Jesu Christa in Calvary Cross a kiputna, maha dimsetna, Calvary lhang ajotna, ache laitah in. Anunga jui Mariam te ho, Mary te hon akap uvin, Pakai, nang nam lou le kati ding u hitam, ati akap uvin. Mitlhi long chun chun in akap uvin, Pakai, nei dalha uvin, tin akap uvin. Hiche laitah chun Pakai in ipi asei jam, hoitah in nagel u hite, sopite ho, Pakai kamcheng khat asei chu. Pakai lal tah in hung kinung hijin. Jerusalem chanute ho, keima nei kah uvin, keima nei kah uvin. Nangho le nachate ding jong in kap jouvin. Pathen a thu phattheiboh hen. Nangho le nachate ding jong in kap uvin. Sopite ho, itaonau jal in. Kei le Pastor Pu Seiboi jong Moreh gamsung crusade kache lhon in. Nin taopi nau jal in. Anei le gou a pang ho, sum le pai hin to ho, mi ni le thum jong amin. Amaho jong kipa thu sei uvin. Genthei hahsa kithopi na ipeuvin, Pathen jal in taonau jal in. Mi 10 val in Pathen henga, mitlhi long chun chun a pengthahna nei uvin, Pathen thangvahna um hen na. Ahidin Vajang houbung a crusade akibol in. Pathen thu a dinmun a kiche lou. Pathen a pengthahna helou, mi tampin pengthahna nei jin tunin. Amaho jal in Pathen ithangvah uvin. Apengthah lou, chate khangdong melhoi tahtah pengthah lou tampi aume. Nalungbit in gagel in sopite ho. Hiche ho taopi ute. Pathen henga taopi ute. Chate ho, khangdong hoilai tah pengthah lou nahi kha ahile, vangse penpen nahi, tunin gel in, chate ho, khangdong ho. Nu le pa pengthah hon, chate pengthah lou ho tunin, nachate pengthah na insunga ven, midang ve hih in, midang sei hih in, nangma insunga pengthah lou ho dingin Pathen henga tao ute na. Keima insunga pengthah lou dingin Pathen henga tao ute, sopite ho. Nangho ding le nachaten kap uvin, ati phat tu phat kijen pehcha ahi jeh in. Eima insung le, eima tute chate pengthah lou le, inu ipa pengthah lou, cha le nao pengthah lou te a dingin Pathen ngai bonchan taona nei ute, taona nei ute. Pathen ngai bonchan tao tao te. Pengthah lou ho, lhagao mangthai ho, adin tao ute. Tuna counseling chelha jing pengthah lou ho, taopeh ute, nu le pa te ho. Tunin kinomsa hih in pate ho. Mipa nahina kona Pathen mopohna napeh chate ho, nanaote ho, geldoh in. Na inneipi geldoh in pengthah hinam? Ka inneipi pengthah hinam? Ka chate pengthah hinam o, ka chate pengthah hinam? Pa kahina a, Pathen ngansena eipehna ka chate pengthah hinam? Ka inneipi pengthah hinam? Tunin gel hite, pate ho. Henote ho, nute ho ve, na insunga na chate pengthah hinam? Na inneipu pengthah hinam? Nang Pathen henga taova na che a, nang Pathen natonga na kiman vanga na inneipu pengthah hinam? Pengthah lou um kha ding ahi, um kha le taopeh in, na inneipu taopeh in. Lellekhu na san ding ahi. Na inneipun pengthahna nei ja hile, Pakai in lellekhu na pe ding ahi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Chate, naote ho, pengthah ho, na insung ve, na insung ven chate ho. Khangdong ho, na insung ve, na insung kivet in tuni ahin. Na insung ve, na nu na pa pengthah hinam? Na pan ju adon a, na nu toh kinah a pengthah lou hijeh a gentheina um kha ding ham? Tuni na insung kivet in. Khangdong ho, cha le naote ho. Pakai Jesu Christa lal tah a Calvary Cross a puna, o, ahung kinunghei lai tah a, Jerusalem chanute ho, keima nei kah hih un. Nangho le na chate ding jong kap jouvin, ati. Hallelujah, hallelujah. Amen. Lungsetna dimset, ngailutna dimset hing jing, ei ngailu ka Pau Pathen, he Pa. He Pa, tuni. Nang sunga kum ni lhing ding lam ka tao tauvin. Nangma koma ka tao tauvin Pa. Ahi. Tuni ka insung uva pengthah lou ka um kha diu ka pona e Pa. Hing jing ei ngailu ka Pathen he Pa. Tuni ka insung uva ka pate pengthah lou ho. He Pa. Leiset gim genthei kam kan sai uva, vana Jerusalem a um louva. Tonsot nei dila ka che kit ding u pate, ka nei kha diu, ka lau ve Pa. Lungset e Pa, tunin ka pate pengthah lou um kha le, he Pa. Chi le the vanga vangam lut thei kahi pouve Pa. Ka chonphat jeh uva jong nangma ang theng lut thei kahi pouve, he Pa. Ka Pathen. Ka nute pengthah lou um kha ding ka pona e Pa, genthei tah cha ihin uva. Genthei tah neh le chah, sil le sen eibolpeh uva. Tonsot meidil a che ding ka phal pouve Pa, lungset e tuni. Ka nute ho pengthah lou um kha jongle tunin phat kijen pet cha hi. Nei kholchen uvin, ka lungthim a lungkisihna nangma neipeuvin. Nangma geldoh thei lungthim neipeuvin Pa, nachate nakoma ka taove Pa, lungset in pengthah lou nu le pate. Christa nanga kona hinna dihtah kanei toh kasei uvin nachate nangman kahinkho neilahpeh lou diuvin kataovin ahi. Chule Hepa, tunia kacha kanaote ho pengthah lou um ding hi kamu e Pa. Keima insunga jong pengthah lou um ding ahi. Kanaote pengthah lou ho kageldoh e Pa. Katute pengthah lou kageldoh e ka Pathen. Kachate pengthah lou ho tunin lungset tah in namikho ngaisotna nangman neikouna lung kahi teitei uva. Tanga ka inkosa uva pengthah kahi soh kei thei teitei nadiuvin nachate tunin khangdong cha le naote jong neihoulimpi thah uvin lang. Tonsot hinna neilou pengthah lou chu tijat um penpen le kichat um penpen ahi ti hi nangman neigeldohsah uvin tin kataovin ahi. Chule Pa, tuni hin Pakai, nangman neipeh u silai GMFDI, nangman neipeh u ngailut bukim lou ho umna muna Pakai, Mitchell bai ho jong keiho pengthah lou te eitaopeh jing na ban uva jong, tulai gal le tol jeh a crusade camp kibol thei talou khang hijongle, chulai muna nangman nanganse evangelist nu ahin, evangelist pu ahin, chule atohkhompi te ho ahiuvin, tuni chan geija counseling pengthah lou te pengthah theina dinga tuni chan geiya kot neihon peh jing jal uvin namin loupi sangtah kathangvah na koma kipa thu kahin sei jin ahi. Pakai, lungset in tunin jong Pakai, pengthah lou ho counseling a jao ho lungset tah in asohte kam le lei lungthim mangcha in lang, aseidoh thu ho lhagao mangthai khat le ni beh in pengthahna dihtah nanga kona nei theina diuvin kataopeh uvin ahi. Tunia kanute kapate kabonchauva lai muna umte hi lang mun chom chom a ma pengthah lou lhagao ngaicha ho jong huhhingna thu kaseipeh soh kei thei uva, kapengthah soh kei theina diuvin nachate neimangcha uvin tia, hiche jouse dinga hatchungnung pen ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen. Amen. Taona hi aman jongle kilalinna jongle tuchan geija lungna chim tah a taona itia hijongle soipite ho, tao maimai hilouva, lai itaona jiu hi apetpet na Pakai toh kihou hinau photchetna kichen tah imu uvin, Pathen thangvah in umhen lang. Pathen in ilah uva tuni chan geija hi, nalah uva hin tutua lungkhel a, tutua pengthahna neija koi um dem tin vantil ten record kichoi jin, min jilut peh dingin eingah jing, eive jing uve. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen lang. Soipite ho, tunia chulai muna keu ahipoi, mun tina mo hi Pakai Pathen in lungkhel a pengthahna nei dinga Pakai in eikou jing u ahi, eingah lhih jing u ahi, ti pa hi than geldoh u hitin. Chuteng le setna pengthah cha khat hina kona jong, setna khat ibol teng ahile Pakai Pathen in, o, bol da teitei lou tia hi, ikhut a tu lou cha bou vahna ahi na. Pakai in phat jouse a eijui ahi. Ahanse nu tah jong chu hanse da le ti ho na, Pakai in phat jouse a eichin jing u ahi ti hi ihe uvin, tuchan geija pan ilah ho nachung uva kipa thu kahin sei jin, achaina penpen in taona khat ana sei be u hitin, taona hi Pastor Thangneo in Pathen a taona dinga ahin sei ho adang tampi um jongle, soipite ho, asei hichu itaona ding uva thupeh ho chu isei uva hin, tua hin taona anga senna, achaina penpen in la khat sau hitin, ibonchan jou teng le taona nei kit diuvin kigong u hitin. Itaona ding uva deisah chu ahile, Pakaiyin asei pentah chu, gam le go thu asei jongle ijat a kigel pon, aman jong agel khoh pentah chu, ipi ham itile, lhagao mangthai ati teng le, Pakai amit long chu chu jing ji ahi na. Kasei le, Robert chu kap ji ahi, atiu chu. Mi ijong helou, amu jong helou kati na. Robert, ama chu kap ji ahi, atiu chu. Ahilou dan pa chu hon kichen tah a kihe ahin na. Ahipoi, sopi ho, hiti ahibouve, Pakaiyin gollhang Ned Robert hi hinkho theng tah a mang le Pakaiyin anoi sunga kona manchah ding mong mong a tulai a kamanchah ding ati khel khel chu na. Amasanga jong ati lou pi chu. Pakaiyin anoi sunga aum a kipat na, akijil a kipat na, tulai gal lai tah, tu phat na manchah dinga hi kana lhen a, kana sem ahitai, ati chu. Hitia chu Pakai Pathen asem ahin, asem dan kasei jin. Akipah tah tah jong um jin. Pathen thangvah um tah chu ipi ham tile sopite ho. Hiche lai muna itaonau jong hi apha chu ahin. Itaona pen tah chu, nangho seuvin lang, athu helou ho, pengthah lou ho, pengthah sah uvin, ti itaonau jal a chu. Hiche lai muna mi tampi che jongle, eiho lah a kiti le kati na. Eiho evangelist a mi mo pen pen kei jong ka karsun chu, kalungletna tampi kanei chu, nangho jouse jal a hi kati. Atao loi hung um a, eikarsun na hile, Pathen eimanchah kihe jeng a chu. Pathen jal a kati na. La isah jongle, eima nop kisahna khat um a chu. Ihinna khat kati na. Thu isei a hijongle, kimo kam tam hilou. Mo mu chu kilou na. Isei ding pa hi aban ban a um jeng a chu. Pangpung kichai ding tah a, kasei nom ho, kisei pan lou lai na. Hichu hi jeng a chu, Pathen eimanchah kiti le kati na. Hitia chu Pathen kidang tah a eimanchah ho ive na hile, Pathen adihna mong mong chu ahin. Hichun chulai mun chungchang thu ho jong, khonung peh jongle, ipi ti ham. Masanga hung hon, hiti in GMFDI taona ho hitin asei jin. Ahile tua nangho jong najao jeng uva le ipi ti ham ti ho jong chu asei uvin na. Ahipoi hitia hi um ahin, Robert chungchang thu hihen lang chule, ipi ti ahile, Shiva chu hung a. Ipi ti ahile Kopru pa nahou uva, Shiva nahou jeng u ham ti ho mi boina tampi ma chu. Hiche jong ahetlou dan dan u chu, akisei them lou vang in hoitah a kihe chu. Ahung mu abul a kipat na kati na. Evangelist tenin nang thilha ipi ni ham tia anodoh lai peh a kipat na chu ana kihe khat chu ahin. Hichun hetna kham kham a kisei jeh ahile. Hiche jeh hi Shiva chu hiche jeh a hung ahin na. Kopru pa chu hiche jeh a hung ahin. Ahilou vai le, China lengpa chu hiche jeh a hung ahin. Ti ho bang sei tile mi akipah, kipah jeng ahin. Isei nom chu ipi ham iti ahile. Pathen aban ban a, asei jin lhagao mangthai ti teng le mi lung chu chuna kap mai chu. Vet jou um pon na. Pakai mi lhun kiti chu nu le pa te ho hoitah in ngaito le chun gimnei mong mong chu. Eiho icha inao ngaitah dinga jong mi lhun a kitao jo atam jo kitao lou lai chu. Insunga dinga kati na. Ichate ipi ti le karsang thei jin, kagenthei na kile dem, ti sese langpi hi atam jo ni ngaito uva kati. Hiche jeh a chu Pakai a tao louva, Pakai bel louva, cha le naote jong thepna jil a pasang tampi ma chu. Ahivanga Pakai a tao le tao lou te chu, agai ve na hile, sopite ho. Achapa, achanu sap le leng hung hi a, achai chaina akap chu nu le pa mama hung hi kit jong tampi nam sunga, atam atam hi chu. Ken jong tampi kihe chu. Ipi jeh ham sopite ho. Ipi dinga chulai muna Pakai kouna cheu tin, Pakai tao u te, Pakai pe lou, Pakai in katun lou chu tun lou ahi ati chu la Pakai na. Keiman katun lou chu kitung lel lut jong le tun lou ahi ati chu. Keiman la kasol poi, amaho la lhai lhai jeng uvin. Gaothu asei sei jeng ken la kasol pon ati ho chu tampi ma hin na. Hijeh chun tunia sopite ho, nu le pa naote ho, hiche lai muna Pathen asei ho, aban ban a asei chu. Pathen amasapen tah pengthah thu asei teng ahile, Pakai kana tam pen tah asei hin. Hijeh chun Pakaiyin, lhagao mangthai khohsah uvin, leiset non in pehkham kasah pouve, ati tah chu na. Leiset na thum thum hiuvin, thum thum hiuvin, tile ho kiha thum cheh, kiha thum cheh cheh jing. Kei jong kaha thanop cheh cheh, kaha thanop cheh cheh jing. Ajeh chu leiset gam inei louva le kiboi hita chu. Inkoteu milong hon gal a inbol u le kati na. Itha momo ho jong igam leiset gam nom tah tah in dalha uva kati. Ju le va kikimna mun, neh ninna mun na. Sa le nga ninna mun. Gam nom tah tah, milong gal a inchan tauvin, gam len tah in dalha uvin. Chu Pathen thilgon hi ding dan chu. Eiho hi mi het kham kham louna, In khat in ni pou kho kicheng ti ho tabang kati. Hiche ho in nodoh jong aphai kati chu kei vang. Haosa na ngai ma dau hen lang na. Apha na pha hi chu. In ni in thum tou kho kicheng kiti chu. Hoiya koi kijou thei dong. Min ei kiu li li gam ta dinga kati. Ahita Pathen ihet lou vanga chu in no, in no va hile. Milong gal le chun themkhat in no bem jep uvin kati na. Pathen thangvah masa u kiti le, galjam ho, namu hung sao kit ding ahin na, na sao sah hih uvin lang, Pathen eikou nau chu. Thi vang ithi ve, ithi nau thisan ho, cha le nao, neocha cha, chapang ho, thisan lonna na, ikibol gimna ho jouse Pakaiyin, mohsah na simpon, Pathen apha in na. Pathen helou nam mite hijongle, Pathen apha in, ithisan lon nau jal in, chonsetna nei nam mi, nam kiletsah te jongle, Pathen in thisan jal in, hetpeh in nei uvin. Abana ihung che kit uva ahile, Meitei ten, nomtah in nehkhom idon khom lai tauvin kati. Kei jong Meitei te toh kum 9 lang lengkhom kahi in, kagollhan lai a kipat kiti le, Pathen a kum 9 lang kantoh kaum khom uva kati, an kinekhom kingailu tah a kima chu. Kangai tampi jong aumin. Inu ipa tobanga eingailu Meitei chu umda lou ahin na. Ahi Meitei la kasah le, nung langa toupa te hon. Akhut a ja, ja, ja jing uvin, kakiphalam lheh jing in na. Ahivangin, chong chu ma ding behseh na ahipoi na, sopite ho. Meitei Pathen hi lungset ama mu chu. Amahon jong, hoi jong hal hahpeh u kati na. Film a tohsepa khu koi tam. Meitei film tohsepa khu. Hang. Joseph. Nau kija thei ji hi e. Joseph kiti pa jong kati na, ama jong no. Hinkho manu chu. Isang u jong hi, bebe ma tou ji phala pha ana. Mu lou ji vai boi ji in. Yo, janan tin. Ivan ahile kingailu tah a kium khom ahin. Sopite ho mo gen a genthei tah tah ahi. Hijongle tuni hin itaona ding uva kadeisah pen tah chu ahile. Tuni hin Meitei gal ahung um ahile khatvei, kakihounau lungset set aum uvin. Ibung o, oja. Houin kai jong masang tobang tapon na. Masanga nomtah a ikhop khom uvin tun Pathen jong kahou thei tapouvin. Ajeh chu Meira Paibi ho jat chom chom in eigimbolna kachang uvin ti ho tampi akija in. Amo mo oi mo thei ahipoi na sopite ho. Abonchan kei uva khu, eiho that gam dinga kipe jong hi dih lou piu chu. Hiti gel diu ham kahepon na. Eiho langa pang tah tah thama tam hi chu. Gal hung kichai hen lang Pathen thu sei ding kangah lel lheh jeng in na. Katha nom in. Igal hung kichai a Meitei te lah Pathen thu kisei jai le. Eiho lah sang a nisa pung ding sopite ho. Tua jong atha thanom thei u chu. Pathen tahsan dan u hi na. Kukite Pathen hou vang Pathen mong mong ahi. Hallelujah. Pathen thangvah na ven na. Tua Meitei te jousen jong eiho Pathen hou hi. Masang sanga ha ma mu hita chu. Pathen thangvah um thei jeng in na. Tuin Pathen thu kisei hen lang hile. Hei, kati. Maya Chowdhury, nupi hoi nu ho bang jong kati na. Ama Christian ahi nom dan u kati. Ahivang hoitah thu kiseipeh thei tan u ti na hi chu. Meitei lah a jong, iven na hile evangelist pastor tamtah um vanga, eiho lheh lheh hi chu. Amin mai mai ja evangelist hi a kati na, sum kamu pou le ti jong atam atam jing. Kikha bop khom hi ja kati. Hiche a chu amaho in, ipi ham mi phabep khat khu baptize kibol lai le, sum akimu e. Central lang eisong ho ding na phai ti jeh a khu, amaho lang thil jat chom chom tampi na sohdoh ahin. Hijongle, Pathen lungsetna tuhin atah tah mu uvin. Tao tin, gal hung kichai teng le, Pathen eingansei nau, amaho jong Pathen sem ahiuvin na. Meitei te jong Pathen sem, eiho Pathen sem ahiuvin. Hichun, amaho jong Pathen dinga taona geldoh jing utin, Pathen thu isei theina diuvin, achaina pen a taona neina ding uvin. Lhagao mangthai a dingin taovin, gam leiset a thum hih uvin, gam leiset keiman kahe nai, keiman kahe nai, abul hi chu chu khu. Itao til uva kipat a keiman kahe nai, ati pan tao chu Pakai jong hin. Aman hin asen sen a hita eibol, eibol, eibol jing u. Pathen jong hi evangelist nun kachou ahi ti ji jong hi pachat ama um hi chu. Chou thei kinahpi thei khop seh hita chu, kei jong kalung nom talou hi chu tua hi. Gal kipat a, igal jam uva kipat a, ithi uva kipat a, ima jouse a kipat a, Pakai iti vang uva, keiman kahe nai. Khuna kathi tauve Pakai ti keiman kahe nai. Kagam u kihal lhatai, nei kilesah uvin ti keiman kahe nai, ati kit uva kati. Ipi jeh a kahe nai, ati ham itile. Achai chaina ihat taoval phat uva, ana vai jong hitan tin Pakai jong hi. Pathen thangvah um na. Ana vai le vai taodoh Pathen thangvah um e, nute pate ho. Hon ha beng deng ute. Pakai na vai le vai taodoh jong uvin na. Pakai na vai le vai taodoh hi chu. Masang lai taonau chu kidang mong mong a chu na sopite ho. Tua itao uva hile, achai uva di kisep jing kati na. Anei mu jong um den di hom jong kihepoi na. O Pakai, iti la, lom mai thei dam kati chu tu langa hi. Masanga itaonau gimnei mong mong chu la. Tu sung kema kasei le mora mi khat na thi ma ten. Chinkholam nungjui ho hi kati pepe lou ham mati pastor khat asap lele chu. Ipi kasei ham tile jong kiolmo lou kati na kiolmo lou chu. Mi atamjo chun, atamjo ahi, abon uva atamjo kati na. Ai, but but lou chu. Angaicha tahtah um. Kasei chu, ipi kasei tam khe lou, kan sei sei le, kulbung thu kan sei doh chu kati kei jong hin. Ipi sei vanga na, hoilang isei gol vanga chu. Kikheilut teitei Jesu pite ho chu lai mun hi na. Akipel thei naisa hi e. Ken sei dang e ti jong le, athu chu nan kol lut teitei chu. Acham louva lut teitei jing. Kan sei sei le, itaonau thu kan sei doh phat na chu, ijong kileng jal kijing kati, kathupi lang kanai katun tua, chulai thu kan sei. Kulbung lhang, Dopkon lhang hi, sumang dinga hung um ta chu. Tarik ijat tam na he soh kei diu hin. Nisang asa in, tubanga kitam jong khilou pi chu. Itao kichai kon langa hi. Kulbung lhang, Dopkon lhang hi, Meitei ho, commando ho, mi tamtah hung uvin, achai diu ahitai. Lei koma um uvin, lei agalkai uva le, hal pan diu ahitai, ti hita chu. Na Pathen henga tao uvin, anti peh ta chu. Hu, kati mi jouse kipun na mong mong chu na. Itao dan kibah lou dan sopite ho. Chulai banga chu kong katao go nai le kitao doh jou talou chu. Imi sal pet pun intin kati na. Itao jou khat pa kimu geh gu intin, ei sei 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 jing ti tabang khat, lunga um tabang khat na. Ilunga um a kitao tui thei atamjo kitao, masang tao kibang talou chu. Chulai tah itaonau chu gimnei mong mong ahi na. Mitlhi tui ho ja le chun, chubang nisa sa chu katao uva ahile ta kan pat na. Kulbung lhang sumang ding chu, amen kati uva ahile. Nisang sa sa pet pet na mu ahung thim tai. Kan til adem ho chu. Thanom cheh uva chu. Kasei peh peh chu, kasei peh peh chu ati jing u kati. Ei le kiolmo lou kati na kasei sei jing. Pathen lungset a jal in nisang sa chu van ahung thim in, van ahung kithing in, go ahung ju in, hui le go kithu in. Hiche phat na chun Pathen a pet pet na taonau, itaonau asangin, nangho taona jong kati hi. Lai mun a kataonau asangin, apet pet hui le go kithu in. Hia chun hui le go kithu phat in, Meitei jouse commando ho, abonchan keiven ale jam gam tauve. Pathen in natohna khat na hi. Pathen thangvah na man na. Kan ti le abana chu sei ding hung chet kit chu. Kinga thei talou. Langching lang kin pha kit le kati na. Meilom a kan ti kit le kati. Isei le ngahna chim lou chu. Vachun itao lai tah vachun isei nom chu ipi ham itile Pathen henga Pakai sungnu gam iti jongle keiman kahe nai, keiman kahe nai ati jiji a kati. Ihon le gam kimu loi le Pathen eipe loi le itiu chu inga le lou ja kati. Inga le lou a keiman kahe nai ati ahile abana chun lhagao mangthai dinga ihung tao vachun mitlhi long in itao tauvin Pathen jal in tun itao tauvin na Pathen thangvah in. Lhagao mangthai itao uva Pakai ahung lunglhai ja kati. Evangelist teni lhagao mangthai ma tam man pen hon tai ta, Pakai hung kipah pan ta chu. Pathen thangvah na man na. Ahung kipah phat na chun Pathen ipi sei tam tai leng. Abana chun, nagam leiset a dingin natao thei tauve. Hallelujah. Pakai kamchang ahi, chi sopite ho. Lhagao mangthai dinga itao uva Pakai lunglhai phat na chu taona point anga na chun. Hiche hi Pastor Thangneuvin athem mama in aman ahin jih doh sa ahin. Na gam leiset a dingin tao tauvin, na tao tei tauve, gam leiset a dingin tao tauvin, anti chu. Hiche vai gam leiset a dinga ihung tao uva ahile, Pathen lungsetna jal in, kal thum vat ti ho chu aban ban ahin sei tan. Vah ilhunna ding u chu kati na, gam leiset imuna ding u le, Pakaiyin itaonau isanpeh na ding u chu, kal thum ti ho ahin seijin. Aban ban a ihung che uva ahile, kal keh vat tai, ati le ithao anom in, chunga thimpi jouse jong kihoh tan, na kalsel jong kichai ding kon cha ahitai, kal keh vat tai, anti phat na chun, itao kit uvin ahile, Pakai ahung kit phat in, Pathen in kipah tah a eiseipeh u chu, na kalsel diuva kichai tai, na chopkhup leu u hitai, anti tah chu na. Hiche va kipat a chun, Pathen henga itaonau, gam leiset a dingin itaovin. Hichun Pathen in pe dinga chu eikou ahitai tua hi na. Ipe thei lou nau chu ihetauvin, Pathen tuni chan geiyin eipe thei pouvin. Hichun tunin jong avel in tao kit leu hen ti hi kadeisah in na. Pakai in eipeh ding sa chu ahi, hijongle ithum angai je, sopite ho na. Pakai hi no no jeng umthimsah lou ngai ngai hi chu na. Hichun tunin jong Pathen in gam leiset kivaihomna tum inei teitei diu pa hung ngal lou in. Ajeh chu houin um gam talou kati na. Houin um gam lou phat na mi tamtah houin kai um talou. Houin kai um lou phat na mi tamtah kilepna chu gal lai ahin. Houin kai ngai poi tulai ti ho ngen sang ahitan kati na. In Pathen in gam eipeh uva, gam leiset imu uva, Pathen jal a, houin nom tahtah masang lai banga ikisah kit uva, lhagao mangthai ihuhdoh uva, Pakai na itoh theina diuvin, Pathen in gam leiset eipeh theina diuvin, ibonchan Pathen henga tao utin, itaona ding uvin, achaina jong hiding ahitan, ibonchan ding utin, aloupi pen, hale ilapiu sao tin na, hiche tunia, iphat nu achaina jong hung ding ahitai. Pastor Lunin tao chaina, amen. Amanin sei diu, hiche chu tunia dinga iphat nu chaina hiding ahitai. ten sa in sing ding. Ipa ko sa in ding tai, Pathen in bonsa. Leng ho jouse leng le Pakai ho jouse Pakai. Tuni chana ngailutna cha eisem uva, twi le lei le van chung gam sem ka Pathen, na min loupi ka thangvah uve. Vannoi leiset mihem ngaitona vang hilouva, Na ngailutna vanga Pakai nangman nei houpi nau. Nei ngailut nau thucheng ho kasei khom jiuvin, kagel khom jiuvin nom kasa mama uvin, mihem chitin namtin in nangma ngailutna o ja nom jongle, ja thei hih jongle, tuni chana lungkhat le thakhat na lenkhom theina ding, nangma thangvah khom theina ding, mun le mol nei gonpeh uva, tuni chana kanam pumpi uva dinga, na anga kipa mansanna dinga taokhom thei nei koi jal un namin loupi avel velin kahin thangvah jouvin ahi. Kapa hijing ka Pathen, hin ve temin kangaito le, leng ho jouse, leng le Pakai ho jouse Pakai nahin, nangma chate a neisem a kaloupi mama uvin Pa, kakipah uve. Mihem koiman napeh thei jong hilou, Pakai leiset mihem chitin namtin in Pathen jat chom chom in hou jongle, Pakai koiman nangma phatthei chan banga, koima Pathen in Pakai tobang in loupina chang thei pon. Na phattheina nam mite a neisem uva, na ngailutna chate a neisem uva, leiset chunga jong gou lo ding, na vantonsot gou lo dinga jong neisem ho kangaito le, tunin jong kasei chim thei pouvin ka Pathen. Kakipah nau kaphong chim thei pouve. Kakikhop khom nau jong tuni chanin phatthei neiboh un he Pa. Kitup chesa, hichana neikalsonsah nau banjom in tunin jong ka program ho, mihem kahi jeh uvin kakimanchah nau sung kahin chailam u ahi toh lhonin, kakimanchah nau sunga suhkhel tohkhel, seikhel um le ka Pathen lungset nangman neingaidam un lang. Adongcha kasei kha ho, kanam pumpi uva nalunglhaina chate natonsot gam toh kasutjop nau a kikhop khom ahi theina dingin, nakoma napanpina kathum kit in ahi. Tun hung kikhendoh ding kahitauvin, hitobang phat ho kahin mu kit uva nangma thangvahna kahin peh kit kahseuvin, kamimal cheh uva Pakai nangman neivop jouvin, na Lhagao Theng thilbol theinan neilhonpi uvin tin, hichan neipuilhung nau chunga kipa thu hin seiyin, maban hinkhoa nalungsetna napanpina Pakai Jesu minin kahin thum jouvin ahi.